Hay áreas donde está prohibido hacer fogatas por riesgo a incendios forestales. Una solución es una fogata de gas LP. Hola, bienvenido al canal Montarolo tú mismo. Si es la primera vez que lo visitas, considera suscribirte y activar las notificaciones para que no te pierdas los próximos videos. Vamos a ver cómo hacer esta fogata con gas LP. Se necesitan básicamente tubos galvanizados y piedra volcánica. ¿Por qué piedra volcánica? Porque la piedra volcánica soporta el calor sin que truene. Hay otro tipo de piedra que truena, entonces lo recomendable es usar piedra volcánica. Vamos a necesitar un regulador de gas, una válvula de gas y pues la manguera y materiales muy sencillos que puedes conseguir en cualquier ferretería. También es recomendado comprar una pintura negra de alta temperatura para pintar el tubo y que no se note tanto el brillo del tubo galvanizado. No sabía exactamente qué materiales usar, así que fui de compras a buscar a ver qué materiales había disponibles para crear un quemador circular y grande. Y así es como va a quedar. Aquí le voy a conectar un regulador de alta presión ajustable. Va a venir el gas. No tiene regulador de aire porque no necesitamos que esté la flama buena, de buena combustión, sino necesitamos larga, amarilla, como si fuera una fogata. Entonces es sin aire, directo, puro gas. Voy a entrar aquí, y aquí voy a perforar y a perforar estos. ¿Sí? Entonces aquí va a llegar, se divide en dos, para un lado y para el otro, para un lado, para el otro. Y este ya va a ir enterrado en la piedra volcánica. Este tubo es para que salga del fogón y la manguera larga. Este lo voy a estar poniendo y quitando porque está en un terreno y en un rancho, entonces no lo quiero dejar para que me dure más tiempo porque si no se va a oxidar muy rápido. Aún sea galvanizado con el calor, el galvanizado empieza a fallar. Para hacer los orificios del quemador voy a marcar aquí una línea recta para que me queden todos derechitos. Y una vez que marco la línea recta voy a separar cada 2 centímetros. Cada agujerito va a ser cada 2 centímetros. Y voy a usar una broca de 2 milímetros para hacer cada orificio. Aquí te dejo una tarjeta de donde hice para que lo veas el video. Por si te interesa hacerlo. Este nos sirve mucho para lo que es centrar esta y no batallar para hacer las perforaciones. Y ahí queda centrado para poder hacer los agujeros más simples, más rápido. Esta es una broca de centro, mucho más fácil hacerlas con esta. Igual no hay necesidad de hacerla completa. Es nomás, y ahorita le metemos una broca de 2 milímetros. Esta es una broca de centro de 2 milímetros. Y ahí quedó ya. Vamos a perforar el otro y vamos a probar. Para no perforar ahorita los curviados, que ahorita voy a ver cómo los voy a perforar esos. Vamos a probar cómo quedaron los orificios y la separación. Igual a también le voy a hacer una perforación. Nomás puse los dos tubos rectos, les puse aquí unos taponcitos. Y puse este regulador de alta variable. Que esto lo puedes abrir y cerrar para poder controlarlo. Ahí está bien, esa distancia. De hecho hasta podría ser un poquito más, pero así para que salga más parejo. Obviamente puede subir mucho más, pero si es así, que salga ahí entre las piedras y se vea fogatita. Y pues perforar esto sí va a estar más difícil porque mi aditamento no tiene para tan delgadito. Igual voy a tener que hacer uno para que sea así nomás chiquito.
para que pueda entrar aquí. Tuve que hacer uno muy delgadito para estos que tienen vuelta, poderlo guiar, porque el otro estaba tan ancho como para tubos rectos, pero este que es curvo, estoy haciendo un quemador, sí necesitaba así. Entonces aquí lo mejor sería también hacer unas patitas nomás así, para iguales a esta, pero que no se pongan, que nomás estén aquí para que estén a la altura. Aquí como quiera esta sirvió esta varilla, pero bueno, es la modificación, otra versión. Y así es como va a quedar. Estaba pensando el regulador, no lo voy a poner de alta porque de alta se puede ir muy alto. Entonces voy a ponerle de baja y voy a comprar una válvula reguladora para ese. Ahí está la fogata. Bastante calentito. Voy a quitar porque están los cables eléctricos. Pero así quedó. Ya nomás enterrada. Ahí entre las piedras. Ya quedó aquí la fogata de gas. Ahorita aquí la puse aquí en este fogatero temporal. Pero este va a ir en un terreno, una finca que tenemos en las montañas, donde está prohibido ya prender leña por los incendios forestales. Entonces esta es la solución para poder tener una fogata, calentarnos en la noche y no correr riesgo de ocasionar un incendio forestal. Al último puse una llave para regular el flujo, y el regulador es un regulador normal de baja presión, del que se usa en cualquier casa. Quité el de alta presión ajustable porque podía ser mucho el gas, y por ejemplo aquí está en lo máximo. Aquí podemos ajustar y bajamos, y podemos bajar bastante. Podemos dejarlo así, poquito, si hace mucho calor, si no hace frío. Si hace frío y queremos más, pues subimos a todo. Bueno, si te gustó el video, dale un like, suscríbete y activa las notificaciones para que no te pierdas los próximos videos.